Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, balik lagi di channel saya. Apa kabar sahabat otomotif dimanapun kalian berada? Semoga dalam keadaan sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan coba ganti leheran standar saya yang udah bobokan menggunakan leheran stainless ini bending. Ini adalah proses pemasangan. Nanti akan dipotong di pas sambungan sebelah sini dan diganti dengan yang ini. Oke, ini proses setting. Oke, ini proses penyesuaian biar presisi semuanya. Oke, ini udah jadi. Seperti niat penampakannya di sini rasanya bagus. Untuk di situ bisa slip on. Jadi mau ganti knalpot racing nggak perlu copot yang depannya, cukup lepas ini aja ke belakang langsung ganti knalpot racing. Untuk ukurannya yang depan 32, untuk yang di sini 35, sedangkan ini 38 kalau nggak salah. Oke, sekian. Apabila ada pertanyaan, komen aja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekidot.